Mana ini, Wi, pohonnya yang mau kita petik? Yang mana no? Yang mana sih? Ini nih. Udah kecilnya. Iya, kita kan makan berdua. Emang ini sebenarnya kebun siapa sih, Wi? Kebun bapak gua lah ini. Jadi gua lama-lama jadi punya gua. Ini pegang lu. Gua mau naruhin dulu. Bentaran ya. Ini lu kalau mau petik pohon jambu lu tuh ya. Iya. Buset. Siapa no? Enaknya nebang-nebang pohon pisang orang. Lu mau apain pohon pisang gua? Enak aja lo, ini kebun temen gua tahu. Kebun lu yang mana? Gua kenal juga kagak. Lah. Wi. Wah, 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 wah. Wi, nah Wi. Mari lo. Nggak jelek lo. Nah ini temen lu. Iya, ini temen gua. Nah temen lu no, main tebang-tebang pohon pisang aja. Emang kata kebun pisang siapa? Kebun bapak gua ini. Nah ini kebun gua sih. Lah kebun lu mana? Sebelah sono. Salah kita. Iya, daglok.